Bonjour aus der Kierch vu Simmer. Eng ganz Partie kenne sécher déi Uertschaft hei am Äischdall. D'Duerfbild ass geprägt vun zwee Gebaier, d'Buerg, déi uewen um Hiwwel läit, zënter dem 11. Joerhonnert do entstan ass, an der Kierch hei ënnen am Dall, déi ganz staark ofgehaangen huet vun der Buerg. Den eelsten Deel vun der Kierch, deen haut nach do steet, ass sécher den Tuerm, warscheinlech 13. Joerhonnert. Aus deeër Zäit gëtt och deen éischte Paschtouer hei vu Simmer genannt. Dat war awer eigentlech kee Paschtouer, et war e Personat, dat heescht, deen ass ugestallt gi vum Schlasshär an huet och ausschléisslech vun deem ofgehaang. Dat erkläert och, firwat Simmer am Laf vu senger Geschicht ganz dack Paschtéier hat tëscht Gänseféisercher, déi zum Adel gehéiert hunn, well déi Famillen natierlech déi Plazen ëmmer ënnert sech verdeelt hunn. Eng ganz däitlech Erënnerung dorun bleift bis haut an de Fënsteren, wou e puer Scheiwen erhale si vun 1760, déi den Heinrich Hartart von Rollingen, gebuer op dem ale Schlass vun Aansembuerg, senger Kierch hei gestëft huet. Dee Mann huet awer net hei gelieft, mee zu Speyer, wou e Fürstbëschof war. Déi Kierch, an där mer haut sinn, déi ass ageweit ginn 1317. Der Traditioun no ass se gebaut ginn vum Thomas von Siebenborn. Déi Kierch ass am Laf vun der Zäit nëmmen e ganz bësselche verännert ginn. Se hat vun Ufank un 3 Schëffer, wéi dat haut och nach de Fall ass. Et war awer e flaache Plaffong dran, et gesäit een och op de Säiten nach d'Usätz vun den Dunnen, déi dann uewendriwwer waren, fir de Plaffong ze droen. Am Joer 1510 ongeféier, du ass ëmgebaut ginn, et ass och ee Schlosssteen hei am Verwëllef, deen den Datum opweist. Deemools gouf dat dann agebaut. Dat war wéinst der Stabilitéit, et war awer och wéinst der Sécherheet, virun allem wann et gebrannt huet, dann ass dat keng esou eng Gefor gewiescht wéi mat engem hëlze Plaffong. Déi selwecht Zäit gouf dann och op der Nordsäit eng Kapell ugebaut fir d'Schlassherrschaften, wou déi wärend de Masse souzen an hir eege Plazen haten. Do ass och de Plaffang, deen un déi Zäit erënnert. Do sinn 12 Wopen dran am Verwëllef, dat sinn d'Wope vun de Virfaren. Am 18. Joerhonnert gouf d'Kierch barockiséiert. Et koumen eng ganz Partie Altär dran, déi eigentlech de Raum zimmlech zougesat hunn. An eréischt an den 1960er Joren, do gouf da verännert, esou datt d'Kierch am Fong geholl nees sollt ausgesinn, wéi se am Mëttelalter war. Dat ass natierlech net ganz richteg, well deemools zum Beispill all déi Steng heibanne fäerweg ugestrach waren. De Raum, dee war ouni Zweiwel vill méi räichhalteg, wéi en haut ass. Et ass deemools an de sechzeger Joren drëm gaangen, fir am Fong geholl besonnesch déi mëttelalterlech Bausubstanz nees ervirzesträichen. Der hutt dann am Chouer och nach bis haut d'Wappe vun deene Leit, déi d'Kierch gebaut hunn. Dat war de Mann von Siebenborn an d'Fra, eng von Kranendonk. Zu där selwechter Zäit war een aus där Famill Äerzbëschof vu Köln. D'Kierch vu Simmer zeechent sech ganz sécher aus duerch hir besonnesch Lag. Wat charakteristesch ass, dat ass déi héich Mauer, déi ronderëm deen ale Kierfecht geet. Dat war fréier ëmmer Virschrëft. An deen däitschen Ausdrock fir Kierfecht, Friedhof, weist do eigentlech hin op déi Plaz, déi umfriedet ass, wou eng Mauer ronderëm ass, esou datt net d'Déiere kënne mir näischt, dir näischt drop goen. Dat war ëmmer streng verbueden, ausser fir dem Paschtouer seng Kéi, déi hunn däerfen um Kierfecht op d'Weed goen. Da gesitt der hei och al Grafmonumenter, déi net ënnerginn, a Granit an aneren exotesche Materialien. Do huet ëm déi eenzel Begriefnesplazen einfach kleng Pällemhecken, déi geschnidde sinn. Et bleift och nach hei e Rescht vun dem fréiere Schankenhaisschen, wou déi grouss Schanken, déi bei engem neie Begriefnes aus dem Buedem erauskomm sinn, wou déi dann op d'Säit geluecht gi sinn.